Azul. Allah, Allah. Ur ittruɣu ucebbub-iw. Ur ssefsadeɣ trisiti. Ur ssefsadeɣ idrimen n ulisur, wala lkiratin, wala lprutin. Ha. Azekka ad t-id-afeɣ m leḥrir. Timceṭ-agi diɣ, ẓriɣ belli les Algériens akk sɛan-tt. Toutes les couleurs. Axaṭer win ur tt-yesɛin ara tagi yerrati. Tagi tettekkes akk aḥaruq. Lmux-ik i t-id-netwayi, ha. Ha-t-an kullec ad d-iɣli. C'est un massage pour la tête. Akka. Azekka ilaq ad d-ffɣeɣ d tapumpunt. Le premier jour de travail, ilaq ad awiɣ fell-i une bonne image. Voilà. Yernu secrétaire. Anef-as kan tura. C'est bon. Ah ouais. C'est acu ixuṣṣen? Acu ixuṣṣen bac ad ttbiniɣ secrétaire, ad xedmeɣ deg standard, heddreɣ i tilifun, ttrépondiɣ i lɣaci, mačči akka. Ufiɣ-d acu ixuṣṣen. Voilà, voilà Malika. Txuṣṣ lxala s ukeryun. Ha-tt-an. Voilà, ah ouais. Mazal txuṣṣ lḥaǧa. D acu-tt a Rebbi, d acu? Ah, acwingum. Acwingum-nni cwiṭ i sɛiɣ. Voilà. Anda nettfeẓẓa. Iruḥ. Allô. Oui, Ṣaliḥa. Aql-i lxedma, ass-agi kumaṣiɣ. Ah, a nnger-im, dagi ḥaca lhef, ḥaca zzux. Mini, classique. Ldiraktur d imcennef, d imcennef. Am d-yini wi imeṭṭef-it, wwet-it s lmeqla ɣer uqerruy, bren-as akk amgerḍ-is. Ah, dagi zeɛma ḥeqqa. Ah? Ah, asrumit akk i heddren. Cwi kan ssneɣ sin wawalen ad ten-sexdameɣ. Ah? Nniɣ-am tameddit ma nuɣal-aɣ, ad nɛeddi ad txedmeḍ kra les cours n zzux. Ad ttzuxxuɣ ciṭuḥ, a tin ad ttzuxxun akk. Atan aql-i ad tt-syiɣ, meɛna aql-i nniɣ-am ur ssineɣ ara ad zuxxeɣ a weltma. Deg wasmi d-nekker, simple. Sya ad d-ittṣuni lfiks, après mi d-ɛiwdeɣ, neɣ bye bye, bye bye. Di lecmingum-nni, atan, atan. Oui. Bonjour. نعم؟ Non, ulac-it a madame. Ur yi-d-yenni ara a madame, mačči d tameṭṭut-is nekkini, je suis la secrétaire. Au revoir. Allez. Dixi Rebbi. Im tqejjirin ad taɣeḍ isem-ini. Ad teǧǧeḍ teṭṭef-d igenni. Ilaq ad d-aɣeɣ ciṭuḥ leqcuya d nekk. Santa dagi d-ssawalen diɣ, wah, tilifun akk ur yeffiɣ ara fell-i. Allô. Ah, bonjour, monsieur. Quoi? Non, je parle pas la France, monsieur. Vous êtes immigré. Ah, vous parlez kabyle? نعم, monsieur. Truḥ-iyi l'affaire-agi dayen. Ah, monsieur le directeur, ulac-it. Ah, uḥwaǧeɣ-t. Ta. Ma bɣiḍ amek ara nexdem, awi-d numéro n tilifun-inek. Mi d-yuɣal ad k-n-siwleɣ. Non, ad s-d-ɛiwdeɣ. D'accord. Ṣaḥḥa. Zeɛma ur yettḥellib ara. Imeɛna acu kan ad d-iɛiwed ad lesqeɣ deg-s. Nniɣ-as ɛeǧbeɣ. Ay iya, ad ruḥeɣ ɣer la France. Oui, anɛam, non, monsieur le directeur, ulac-it, ɛiwed-as-id après. Atan en réunion. Ah. D'accord. Anɛam, axir fell-awen. Ulac-it monsieur le directeur, iruḥ ad d-ifḍer. Netta yettɛeṭṭil ma ad d-ifḍer, yettruḥ ɣer yiwen n restaurant yebɛed. Ah, ṣaḥḥa. Ass-nni ur yesɛi ara tameṭṭut. Tura nekkini ɣriɣ lḥayat-iw kamel bac ad ttɛassaɣ ddunit n directeur-inu bu xenfucin-a uḥelluf. Han iruḥ ad d-ifḍer, han ikcem les toilettes, atan ur d-yusi ara yuḍen, atan ivoyaji. Ah, di terra tmara nekkini uxeṣṣar-agi. Cukkeɣ ad démissionniziɣ. Allô, oui. Ah, tessanṭaniziɣ. Oui, a madame. Anɛam. Anɛam, ulac-it diɣen. Ih, ur ẓriɣ ara anda iruḥ, ur d-iqqar ara, yeffeɣ. Ih, i tura diɣen, i kemmini terẓiḍ-iyi-d aqerruy-iw, a madame, i teǧǧiḍ akk ad ssenjbeɣ tajijbant-agi-nni, ad tt-sefruriɣ. Ih, netta ulac-it, asmi ad d-yuɣal, siwlet-as-id. Ay, ala camina, yiwen imcennef deg-s. Wehmeɣ i tmeṭṭut i t-yuɣen. D imcennef a tina tura yettaḍsa. Ah, yezga icennef. Wehmeɣ amek yettɛaca d tmeṭṭut-is. Ur ihedder, ur isawal. Wala ma yeẓra akk, ur yettɣimi ara akk dagi, akk yesɛa kan ixeddamen, après netta ṭṭeyfaḥ, ṭṭeyfaḥ. Ah, yerna, je te cache pas, a madame, nekkini dagi akk xeddmeɣ lecɣal-iw. Dagi sefruyeɣ tajijbant. Sɛiɣ les napperons xeddmeɣ-ten deg uxxam, ur ten-fukkeɣ ara, wwiɣ-ten-id kemyaɣ-ten. Dagi ttekkseɣ timmi. Xus kan ad awiɣ asma-s takyast ad dewwiceɣ di la douche-ina. Xeddmeɣ la sieste. Ah, xeddmeɣ la sieste, ur ẓriɣ ara akk. Ma d-kkreɣ d iḍes, des fois ur ttṛipundiɣ ara ɣef tilifun-agi. Ih, netta ulac-it, iwacu ur d-sawalen, a ya Ṛebbi. Neɣ xaṭi a madame. Lḥaṣun anta kemmini ma ad d-yaweḍ ad s-iniɣ. Tameṭṭut-is. Ah, enchantée a madame. Lḥaṣun d aqeṣṣer i ttqeṣṣireɣ yid-m. Ah, nekkini ɛamila mujtahida. Teẓriḍ a madame, ɣef 6 ttawḍeɣ ar dagi, seqsi win mi yehwan, xeddmeɣ lxedma-inu, neɣ? Ah, as-tiniḍ ay iqciɛ. Ah oui, ihi wekkiɣ-am Ṛebbi. Ini ḥwaǧeɣ ara lxedma-nwen. Netta d imcennef, kemmini d yir lɛebd. Allez, déjà nekk ay démissionnizin tout de suite. Ad twalim d acu swiɣ. Aya, la deg uxxam bin ruḥeɣ di kna xeddmeɣ ar wigina.